Hanjeuet khutubah treb that. Seumayang nyang beutreb. Nyan hana mé deungoe sagai lôn, ayat lam khutubah kulhu, ho tajak kulhu. Kan hai mita ayat nyang meurupakan dakwah. Nyang kulhu kan tauhid. Bahasa dakwah bunoe kan gét, matuk ayat ka kulhu. Bék lé na lôn deungoe, hana lôn jeuet. Meunan cit watée seumayang, kulhu ngon inna a'taina. Nyang geuyue sabbihis deungon hal ataka. Kan geutanyoe ka kayém tadong imum tahafai nyan, nyang hana Jumat dan munafék. Nyang bék koh sikhan sapeue. Koh Jumat dua khan, adakala munafék sikhan, Jumat sikhan, nyan hana gét. Dan bék na lôn deungoe, óh neuba ayat bak teungoh Quran hana kheun bismillah, nyan cukup cengeng lôn. Nyang mangat lôn tarek imum-imum. Lam agama geuyue kan, barangkapat mantong ayat Quran tabaca disunatkan baca bismillah. Keupeue tajak gabong na peugah ka lheueh bismillah bak Fatihah bunoe. Jih bismillah untuk Fatihah. Óh nyan sipu teuk. Droeneuh watée neudong imum, bék óh lheueh amin neutakat laju surat. Neuiem siat, kadar baca Fatihah makmum, supaya makmum teunang watée geubaca Fatihah. Meuhan meudeungoe bacaan surat droeneuh, peue lom meunyoe gét su, seuneubut bak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, meusambong sabbihis. Karena imum geubaca sabbihis dan gét su meudeungoe keudeh, nyan meuganggu. Masjid Madinah dan Masjid Makkah, ubé raya su miet, saboh nafah sagai, amin, lantak surat laju. Hana meuho Fatihah kengkeung geutanyoe. Ha, nya, hom hana mazhab hana neupue lôn nyoe, keudroe lôn peugah bék lagée nyan. Cuma ladôm ureuëng han geujeuet iem, takheun ikheun subhanallah likot, ipike ka teungeut. Nya, ni tapraktek bacut-bacut. Dan dalam pengajian tapeugah bak makmum, nyoe teuk teukeudi soe-soe nyang dong imum treb geubaca surat nyan kon teungeut, meunan geuyue lam agama.